Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kahanan nguah pawigunan wewidangan pertanian ring Kabupaten Badung sayan nyungsutan manah. Anutin data jimbar sawah ring Badung warsa 2019 langkungan 9.000 hektar, wilangan inucap ngidikang ring warsane mangkin dados langkungan 18.000 hektar. Wewidangan pertanian ngidikang nyabran warsa, punika mawinan wakil rakyat ring DPRD Kabupaten Badung ngusulang pemerintah irika mangdane numbas lahan pertanian sane kantun wenten, antuk nambakin wewidangan pertanian sane kauah nenten anut saking tetujon. Made Wijaya, anggota Pansus Ranperda Perubahan atas Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2019 tentang Perlindungan Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan maosang, sektor pertanian ring kawentenan panglimbakan pariwisata kajantenang nyansan ngreret. Pamekas ring Kuta Selatan sampun nenten wenten jalur hijau, Pemkab mangdane numbas kawentenan lahan pertanian inucap ring galah pungkuran. Manut dane, disparitas pantaraning sektor pertanian miwah pariwisata mawasana kaon majeng sektor pertanian ring Badung. Napi malih pemerintah nenten sida ngrerehang krama ngadol wewidangan pertanian inucap sane kakantenang anggen nagingin pabuat hidup, raris mauah nglimbak ring sektor pariwisata. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Wayan Wijanan matutang ring kawentenan alih fungsi lahan inucap. Paiketan dane taler sampun ngrincikang antuk nglaksanayang pendataan ulang lahan pertanian, antuk nguningayang kahanan janten wewidangan pangan. Paiketan dane taler maosang, wenten mamargi disparitas sane ageng pantaraning pikolihan pariwisata saha pertanian. Parwata Bali Post nguningayang.